Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Hyfryd i weld chi ar ddiwrnod crasboeth eto o haf. Lovely to see you all, visitors, friends and members to this morning service. O'n i'n meddwl, dwi'n dweud yn aml, yn dyfe, yr adnod, y tyrfaoedd a giliasant. The crowds dispersed, and we've had crowds here over the last, last week or two, but now we are, we are left with the, with the faithful remnant, y gweddill ffyddlon sydd yma o Sul i Sul a rai wrth gwrs yn ymweld â ni, hyfryd i weld chi gyda ni. Ond fe unwn ni nawr i ganu'r emyn agoriadol, sef 755, 755, y cysur i gyd sy'n llanw fy mryd, Fod gennyf drysorau uwch gwybod y byd, Ac er bod hwy'nghudd nas gwêl neb ond ffydd, Cair eglur ddatguddiad ohonynt ryw ddydd. 755. Wy'n gwybod os taw ni neu drws nesa neu gyferbyn yw'r sŵn, yw'r sŵn hwnna, beth bynnag. Dwi'n troi at lythyr Iago ar gyfer y darlleniad y bore yma. We turn to the, the letter of James toward the end of the New Testament. If, if you're following in the English Bibles in, your, in your pews, we're on page 1238, 1238, beginning to read at the 16th verse of the first chapter of the letter of James. Ac os ych chi am ddilyn yn y Gymraeg, yn y Beiblau Cymraeg, mae e, dwi'n dweud yn aml, mae'n help weithiau i, i ddarllen uh, gyda'r darlleniad er mwyn dilyn y darlleniad. Uh, dwi ar dudalen uh, 251, llythyr uh, Iago. Dechrau darllen gydag adnod 16. Peidiwch â chymryd eich cam-arwain, fy nghyfeillion annwyl. Oddi uchod y daw pob rhoi da a phob rhodd berffaith. Disgyn y maent oddi wrth Dad goleuadau'r nef, ac iddo ef ni pherthyn na chyfnewid na chysgod troadau'r byd. O'i fwriad ei hun y cenhedloedd ef ni trwy air y gwirionedd, er mwyn i ni fod yn fath o flaenffrwyth o'i greaduriaid. Ystyriwch, fy nghyfeillion annwyl, rhaid i bob un fod yn gyflym i wrando, ond yn araf i lefaru ac yn araf i ddigio. Oherwydd nid yw dicter dynol yn hyrwyddo cyfiawnder Duw. Ymaith gan hynny a phob aflendid ac ymaith ar drygioni sydd ar gynnydd, a derbyniwch yn wylaidd y gair hwnnw a blanwyd ynoch, ac sy'n abl i achub eich eneidiau. Byddwch yn weithredwyr y gair, nid yn wrandawyr yn unig, gan eich twyllo eich hunain. Oherwydd, os yw rhywun yn wrandawr y gair ac nid yn weithredwr, y mae'n debyg i un gweld mewn drych yr wyneb a gafodd. Fe'i gwelodd ei hun ac yna, wedi iddo fynd i ffwrdd, anghofiodd ar unwaith pa fath un ydoedd. Ond am y sawl y roi sylw dyfal i berffaith gyfraith rhyddid ac a ddaliodd ati a dod yn weithredwr ei gofynion ac nid yn wrandawr anghofus, bydd hwnnw yn ddedwydd yn ei weithredoedd. Os yw rhywun yn tybio ei fod yn grefyddol ac yntau'n methu ffrwyno'i dafod ac yn wir yn twyllo ei galon ei hun, yna ofer yw crefydd hwnnw. Dyma'r grefydd sy'n bur a dilychwyn yng ngolwg Duw ein tad, bod rhywun yn gofalu am yr amddifad a'r gweddwon yn ei cyfyngder ac yn ei gadw ei hun heb ei ddifwyno gan y byd. Felly ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r, a'r deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni ymhellach i ganu'r ail emyn, sef 602, 602. 602. Glanhad eglwys Iesu mawr a'i grym yw bod yn lân. Sancteiddiau gweddi yn y gwaith a ffura hun y tân. Heb nawdd na nerth ond tarian ffydd, oedd lot o sôn am darian ffydd yr wythnos diwetha, a chledd yr ysbryd glân. Byth boed rinweddau angau'r groes o'i chylch yn fur o dan, 602. nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Arglwydd ein Duw ni mor ardderchog yw dy enw di ar yr holl ddaear. Dyna eiriau'r salmydd gynt ac fe ddown ynghyd yn awr y bore yma i ddatgan y geiriau yna i'n rhyfeddod am dy fawredd di a mor ardderchog yw dy enw di. Gweddiwn ar i ti ein goleuo ni nawr gyda'th oleuni sanctaidd di. Fe ddarllenon ni am dad goleuadau'r nef yn y darlleniad. Ac i ni'n gweddio ar i ti i oleuo ein tywyll stad ni. Gyda'th wybodaeth a gyda'th gariad a gyda'th nerth a anian di. And as we come before you once more this morning in prayer, O Lord, we celebrate your goodness toward us, your mercy, your loving kindness, your forgiveness for our many, many failings and shortcomings. And thank you for your continued guidance in our lives, only that we seek for that guidance. Accept the praise we offer now in our service of praise, and accept us with it, although it be small and unworthy in comparison to your love toward us. I ni dod yn edifeiriol hefyd ger dy fron gan gyffesu ein anheilyngdod ohono ti. Ti sydd wedi bod mor driw a ffyddlon i ni a ni'n cefnu arna ti mor aml, yn dewis ein ffyrdd ni ein hunain. Dychwel ni yn awr, dychwel ein heneidiau ni yn ôl i'th gorlan clyd y bore yma. We pray, as always, for the work and furtherance of your kingdom here in this particular church, but in all the Welsh churches in London and all other churches represented here this morning. And within your church worldwide. Thy kingdom come, those are the familiar words we recite and sing and say in most services. Ond par i ni weddio y geiriau yna gyda mwy o ystyr a mwy o arddeliad. Deled y deyrnas di, gwneler dy ewyllys megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Ac i ni'n gweddio ar i ti fywhau dy waith yn ein plith ni ac yn dy eglwys di yn fyd eang. Lord God, you have promised your special blessing to all those in need, your comfort to those who are overwhelmed perhaps by grief, and your help to those in sorrow and loss. We pray now for all those this morning in such sadness, perhaps burdened with misery, weighed down by doubts and fears and questionings. We realize all the terrible things that are going on in our world at this time, the wars and the conflict, man's inhumanity to fellow men and women. And we pray for your Spirit to move and to work in the hearts of people. Dy ewyllys di a wneler. And we bring these people and these places to the throne of grace in prayer this morning. Lord, in your mercy, hear our prayers for this broken world of ours and for those suffering because of that broken world. Ac wrth weddio dros eraill, fe weddiwn ni drosom ni ein hunain hefyd. Bydd gyda ni yn ystod yr wythnos newydd hon sydd yn ymagor o'n blaen ni nawr. Bydd yn gefn ac yn gymorth i ninne ar daith bywyd pan mae straen bywyd yn gallu goddiweddyd fod yn drech na ni ar brydiau. Ysbrydola ni o'r newydd drwy gyfrwng yr oedfa hon nawr, gyda rhyw frwdfrydydd ac egni newydd, fel y gallem fod yn yn gyfryngau dy foliant a'th gariad i eraill yn y byd. Accept the prayers we offer now and accept us with them as living sacrifices on the altar of your service. Derbyn ni felly. Derbyn ni. Maddau ni pob diffyg a bai a weli yno. A mae'n bod yn gofyn y cyfan oll nawr yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun, ein ffrind a'n gwaredwr. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaidd dy enw. Deled dy deyrnas, ewyllys megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Bore da pawb a chroeso i'r oedfa. A very warm welcome to all of you to this morning's service, members, friends and visitors, not forgetting also those people who are listening on the web. We are most grateful to Rob for taking the service this morning. He's had a very busy couple of weeks. In fact, he's had a very busy couple of months preparing for the Undeb. Following the Undeb, when Rob was made the president of the Welsh Baptist Union, he then had to travel to North Wales to the Undeb yr Annibynwyr in Nant Gwrtheyrn in the Llŷn Peninsula. He was representing the Welsh Baptist Union at the Undeb when the Reverend Owain Llyr Evans was made president of the Congregationalists in Nant Gwrtheyrn. On your behalf, I would like to wish Rob a very successful year as president, and we pray that God will be with him when he carries out his duties. Also, thanks to Mike for his valuable contribution on the organ. This evening's service will be at 6 and once again taken by our minister, Rob. Next Sunday, the morning service will be at 11, and this will be a communion service. The evening service at 6 and Rob officiating. And I'm not sure, Rob, if there's going to be a curry club next Sunday. Oh, yeah. Yeah. Yes, there will be a meeting of the Curry Club next Sunday evening after the evening service. The Wednesday service, the Wednesday midweek service, has now been cancelled. Well, it's now been finished until September. It's been finished for the summer, but we'll start again in September. And a note for your diaries, on Saturday, the 12th of July, here at 4 o'clock, there will be a concert given by Côr Llundain and the pupils of the London Welsh School. That's 12th of July, 4 o'clock. Please remember to come downstairs after the service for a cup of tea or coffee, a chance for a chat and further fellowship. And now we will do the collection. Diolch yn fawr i chi gyd. Thank you, Lynn, for the announcements. And Lynn mentioned about the Undeb and thanked and congratulated me. And as I said, had the chance last week. Thank you as well for all your support and the work that's gone on in the background. Very, very grateful to you all. A lot of people have asked me, oh, do we have to address you as something special or bow down before you? No, not at all. El Presidento. But, I thank you for your good wishes, and as I say, I might be called back to Wales more often than usual during this year, so I'd be glad for your patience as well. Perhaps if I'll be a little more tired than usual. Ond beth bynnag am ni, mae'n anrhydedd i wneud ac i gynrychioli yr eglwys arbennig hon, ac wrth gwrs, nid i ni o arglwydd ond eith enw mawr dy hun dod o goniant. It's not our praise, but the praise to God and to Jesus. Felly, fe unwn ni i ganu 844, ac os buodd na adeg erioed i ni ganu y geiriau yma gydag arddeliad ac argyhoeddiad, geiriau Eifion Wyn, Efengyl Tangnefedd. Dear me, mae lot o sôn am ryfel a thrais, ond oes. Efengyl Tangnefedd, o'r hed dros y byd a deled y bobloedd i'th lewyrch i gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes a brodyr i'w gilydd fod dynion pob oes. Efengyl Tangnefedd, dos rhagot yn awr, a doed y gyfiawnder o'r nefoedd i lawr. Fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond ryfel yr oen. 844. Byddwch yn weithredwyr neu wneuthurwyr y gair, nid yn wrandawyr yn unig. Be doers of the word, not hearers only. Fi'n cofio diweddar Illtyd Lloyd, rai ohonoch chi yn ei gofio fe, oedd yn Chief HMI Cymru, a bydde Illtyd, oedd yn ddiacon yn y Tabernacl yn Gaerdydd, yn weddiwr arbennig yn y cwrdd gweddi ar nos Iau, a bydde fe'n dweud yn aml yn ei weddiau, "Gwna ni'n weithredwyr, wneuthurwyr y gair, yn ogystal â gwrandawyr." Make us doers of the word, not hearers only. A dwi'n hoff iawn o bendantrwydd Iago. James, he's very, very direct in his writings and expressing his sentiments. You're never left with any element of speculation after reading the letter of James. Now, the same can be said of many other books and writers in the Bible, of course, but James is particularly forthright in all that he says and writes. "Wrth eu ffrwyth yr adnabyddwch hwy" oedd geiriau Iesu, chi'n cofio, yn Efengyl Mathew. Ac mae Iago, mae fel sa Iago yn mabwysiadu'r un agwedd yma wrth sôn am beidio a bodloni fod yn wrandawyr yn unig. Mae angen rhywbeth yn fwy na hynny. Mae angen gweithredu, mae angen fod yn wneuthurwyr y gair yn ogystal a gwrandawyr. I heard a tongue-in-cheek but a very telling comment in regard to preachers and congregations. He said, "The trouble with preachers is that they're too preoccupied with only preaching. And the trouble with congregations is that they're too preoccupied with only listening." Yeah? And of course, in perhaps admitting that to a certain extent, the preacher concentrates on his preaching and does little else. And the congregation concentrate on their listening and nobody else, and nobody ends up doing anything. A beth sydd gennym ni yma, yn y fan yma, yw dau fath o wrandawyr. Mae'r ddau yn gwrando, gofiwch, dyw e ddim yn gweud bod un ddim yn gwrando. Ddau fath o wrandawr. Mae un yn derbyn bendith wrth wrando ac yn gwneud rhywbeth amdano fe, na'r peth. Ac mae'r llall heb dderbyn bendith ac yn gwneud dim yn ei gylch. The blessed hearers and the unblessed hearers, if you wish. And those are my two headings for you this morning. Only two. Lynn mentioned the heavy week and fortnight, 3 weeks I've had. So only two headings instead of three. If you come this evening, you'll have three. Ond gadewch i ni ddechrau gan edrych yn gyntaf at y rai sydd heb dderbyn bendith. The unblessed hearers to begin with. That's my first point for you this morning. They are hearers, yes, they listen, but they're described by James as hearers who are not doers. Maen nhw'n gwrando, rai ohonyn nhw am wn i yn lled gyson. Eraill efallai'n achlysurol, ond mae digon o ddiddordeb 'da nhw, digon o ddiddordeb 'da nhw i ddod i'r cwrdd, diolch amdanyn nhw. Achos maen nhw'n, falle bod nhw'n mwynhau pregeth dda. Yeah. Mae diddordeb 'da nhw yn y capel a phethau yn ymwneud â'r capel. Maen nhw, rai ohonyn nhw yn hoffi trafod pethau diwinyddol ac athronyddol falle. Ond, as far as doing, well, that's another matter. They've heard sermons on repentance, but haven't done a lot about it. They've heard sermons on forgiveness and brotherly love, but they show little, if any, evidence of doing so. Because merely hearing about a great feast, well, it won't satisfy your appetite. You have to go and you have to eat it. That's the thing. Hearing about on a lovely day like this, hot, hot summer's day, hearing about a crystal fountain of water to refresh you, that won't quench your thirst. Just merely hearing about it. You've got to go and taste it. Taste the water, prawf a gwel. See and experience it for yourself. Faint o weithiau i ni wedi dweud mewn bywyd falle, wel, wy'n gwybod beth dylwn i wneud. I ni'n gwybod yn iawn beth dylwn i wneud. Ond mae dod rownd i wneud y peth, beth a'r peth, wel, mae hwnna'n stori hollol wahanol. And you know, these hearers, they're also described as deceiving yourselves. Now, deceiving other people, that's although very, very wrong, don't get me, don't think I'm advocating that you should deceive anyone from the pulpit. But in deceiving other people, there might be, in this world's term, there might be a gain to be had. Ond twyllo eich hunan, yndyfe? To deceive yourself, well, dear me, what's the point of doing that? Ac ynglyn â beth oedden nhw'n twyllo eu hunain. Falle twyllo eu hunain bod Duw yn siarad â phobl eraill, nid â ni. O, mae hwnna'n ymwneud â rhywun arall. Ddim byd i wneud â fi, os bosib. I often mention in sermons that it's possible even for professing Christians to become what's called gospel hardened. And these hearers here are described as deceiving themselves. Well, they might well come to chapel Sunday after Sunday, take their seats, sing the hymns, listen to the sermon, and everything can become more of a routine instead of a life-giving and a life-changing experience. Ac eto mae'r gwrandawyr, ma nhw'n cael eu disgrifio fel rai arwynebol iawn, very superficial hearers. Yn debyg i un yn edrych mewn i ddrych, like a person who looks at his face in the mirror. That's how these superficial hearers are described in the reading from James. Because you can't see what's inside of anyone, can you? Especially yourself if you're only content at looking at your image in the mirror. That's only an outward, superficial view of anyone. In the same way as a hearer who doesn't do anything about what they hear. Achos beth yw prif reswm am wn i i chi edrych ar eich hunan yn y drych? Now, without being vain, I'd say that the main reason to look in the mirror is to improve your appearance. See if your tie is straight or if you've got a mark on your face. Os oes baw ar eich wyneb chi a chi'n edrych yn y drych ac yna cerdded bant, heb golchi'r baw i ffwrdd, wel, beth yw pwynt? And to see yourself as God would have you see yourself, in the mirror of Scripture, that's the thing. In the mirror of Scripture. That's one thing, that's the beginning. Then we must go to Christ to wash the blemish, as it were, away. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Galfari. Ac yna mae'r gwrandawyr, y rai sydd ddim yn derbyn bendith, maen nhw'n cael eu cyhuddo o fod yn fyrbwyll, hasty, hasty hearers, as it says in verse 24. For he looks at himself in the mirror and goes away without doing anything. Now, most of the listening to sermons these days, I'd say, as I say, I'm preaching to the converted, you who are here. People who aren't here this morning should be listening to these words. But a lot of the preaching, it isn't followed up with any type of perhaps discussion or thought. Wy'n cofio'r T.R. Lewis, falle rai o chi o'r canol, chi'n cofio'r T.R. oedd yn weinidog yn Bethel, Baker Street, yn Aberystwyth. Ac wy'n cofio fe'n sôn, pan o'n i'n y coleg yna, yr hen draddodiad o holi'r gweinidog ar ôl oedfa foreol ym Methel, Aberystwyth. Pan fydde'r diaconiaid rhan fwyaf, ond oedd rwydd hynt i unrhyw un o'r gynulleidfa, i holi T.R. am ambell bwynt diwinyddol ac athronyddol ac ysgrythurol yn ei bregeth, dear me. A gyda bobl fel yr athro Robert Aron, athro athroniaeth yn y brifysgol yn bresennol, na chi, holi treiddgar, yndyfe? Beth o'ch chi'n meddwl tu ôl i hyn, llall ac arall? And how much more of a blessing would we all receive if we took the text to pieces and weighed it up and considered it in different lights and prayed for personal application of the words to us in all our lives. And the other thing mentioned here about these hearers, namely that they are very forgetful hearers. Anghofiodd ar unwaith, wedodd yr adnod, meddai adnod 24, anghofiodd ar unwaith pa fath un ydoedd. He forgot straight away what he was like. Now, there's no sin in having a bad memory. Some of us might admit to having a bad memory. But there's a great deal wrong in refusing to obey the gospel when you hear it. That's a different matter. Wel, na chi ddigon ar y math na o wrandawyr. Ond beth am yr ail fath yma o wrandawyr? Y gwrandawyr hynny sydd yn derbyn bendith. What of this second type of hearers? Those who receive a blessing, the blessed hearers. Pwy y'n nhw i ddechrau? Wel, mae'r ateb i'w cael yn blwmp ac yn blaen yn adnod 25. "But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and preserves and perseveres, being not a hearer who forgets, but a doer who acts, he will be blessed in his doing." Nawr, sylwch am eiliad ar eiriad penodol yr adnod hwnnw. One who looks into the perfect law, not upon it or around it, but looks into it. Mae rhywbeth dyfnach o lawer yn hynny o beth, yn does? Mewn yn y gyfraith. Hynny yw y person hwnnw sydd yn cymryd digon o ddiddordeb i ymchwilio ymhellach. Y person hwnnw sy'n sylweddoli bod rhywbeth werth chweil yma. Rhywbeth sydd yn werth treulio amser yn ei astudio a dysgu mwy amdano fe. That's the right kind of hearer, listener, the listener whose senses are awakened. They're awakened to receive and to retain all that can be learnt and found out. O agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaeth a'th air. Chi'n cofio'r emyn? Mae'n well i mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac aur. It's implied as well that these people are thoughtful and searching hearers. Because, as I mentioned, so many hearers these days perhaps are superficial listeners, as I mentioned earlier. They listen to what's said, they might listen quite attentively at the time, but afterwards, well, that's the end of it. Not like the seiat that I mentioned with TR. Mae un pwynt pwysig iawn yn cael ei ychwanegu i gymeriad y math yma o wrandawr. Un a ddaliodd ati, a ddaliodd ati i wrando. The listener who perseveres and keeps at it. Now, do you know, if you don't receive a blessing at first, don't give up listening. Don't stop searching. Keep at it. Keep listening. Keep searching. Don't deafen your ears because of one service or one sermon which didn't hit home, as it were, which didn't inspire you. Ac yn olaf, wrth gwrs, mae'n sôn am wrandawr sydd ddim yn anghofus. Not a forgetful hearer. That's the last characteristic mentioned. Not a hearer who forgets, but a doer who acts. He will be blessed, he and she will be blessed in their doing. And I think it's very significant as well that it doesn't say that such a hearer is blessed for the deed. No, but rather in the deed. Whoever does what God bids them won't necessarily be blessed for it, but rather in it, in the doing of the good work. Chi'n cofio slawer dydd yr hen adroddiadau blynyddol. Hen adroddiadau blynyddol oedd restr o aelodau a gyda faint o'n nhw wedi rhoi, wrth reswm. Restr o'r aelodau Ac yn y cefn, nifer y gwrandawyr. Cofio hwnna slawer dydd? Doedd eu henwau nhw hyd yn oed ddim ar y rhestr, dim ond rif, rif y gwrandawyr. Wel, gobeithio nad ydyn ni yn rif yn unig y bore yma ar restr aelodaeth yr eglwys. Let us all this morning reaffirm and renew our own covenant of service and obedience to Christ, not as listeners only, but as doers as well, doers of the word. Byddwch yn weithredwyr y gair, nid yn wrandawyr yn unig, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni i ddyweddu ein hoedfa. 246, 246, Duw teyrnasa ar y ddaear o'r gorllewin pell i'r de. Cymer feddiant o'r ardaloedd pellaf, tywyllaf is y ne. Haul cyfiawnder, llanw'r ddaear fawr a'th ras. 246. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Arglwydd ein Duw, i ni'n gweddio ar i ti ein gwneud ni i gyd yn weithredwyr y gair ac nid yn wrandawyr yn unig. A gollwng ni yn awr o Dad nefol, o dan dy fendith gyfoethog, y bydde di ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.